Pemirsa, proses pemungutan miwah perhitungan suara ring soang-soang TPS ring Kelurahan Sukesada sampun tinas ring galah semeng rahina Wrespati. Ini keinucap kecinayang melarapan sawetara kotak suara saking soang-soang TPS kekirim menuju kantor sekretariat PPK Sukesada ring aula kantor camat Sukesada. Kuentenan 14 desa miwah asiki kelurahan ring Sukesada sane kakepah dado siu satak ulung dasa kotak suara saking satak 56 TPS sampun ngawit ngirimang kotak suara sane kesarengin oleh Linmas baga polisi miwah TNI ring sajoni ngawal hasil pemungutan suara mangde sida memargi antar sadurung proses rekapitulasi miwah pleno. Ketua PPK Sukesada Made Artawan Mausang kantos mangkin wau pitung desa sani sampun ngirimang kotak suara nyane ke kecamatan tur sani lianan kantun proses. Yasri Yuli, Bali TV.